nou aste li, nou aste bann prodwi rafine. Ok? Bann prodwi rafine. Parski kan zot met crude oil, premierman, bizin ena enn rafinri Moris pou rafinn li. Nou pena, nou. Dan Moris, pena okenn rafinri pou bann prodwi petrolie. Donk, nou, nou aste li deza rafine. E kan nou aste li rafine, ar sa bann konpagni la, donk, li inklir de, trwa item ladan. Le fret, hein, lasirans, port charges, deviasion bunkers, tank cleaning, security team, parfwa ena problem sekirite, e osi bann risk de kontaminasion. Donk, tousala inportan, parski kan ariv problem, bizin ena enn lasirans ki kouver. Biensir, le supplier met so margin. Donk, piske nou pena okenn rafinri, nou aste enn prodwi rafine, e kouma nou kalkil li, le pri? Nou pran le sif trwa premie mwa, savedir, la aktielman, nou an avril, nou pran trwa mwa dan lepase, zanvie, fevriye, mars, e nou pran trwa mwa divan nou, savedir avril, me e zin. Nou gagn average. Sa average la mem ki vinn sa proposed price ki la PPC, zot sieze e zot propoze. Biensir, kan ena 4%, plis de 4% de bes, la PPC pou rekomann enn bes. Si zame ena plis de 4% dogmantasion, la PPC pou rekomann enn ogmantasion de pri. E biensir, fode pa ki la PSA ena enn defisit. Ok, savedir, an se ki konsern Mogas, mo kapav dir zot ki Mogas, anfet, li pozitif, le sif de 300 milion de roupi. Vwala, mo ena li. 300 milion roupi, Mogas, la PSA an term de balans, li pozitif. E Gasoil ena enn defisit de 3,1 miliar de roupi. Savedir, kwa ki ariv o nivo Gasoil, ki an term morisien, se diesel, mem li bese par 10%, pa pou kapav bese parski bizin bous sa trou ki ena dan la PSA. Me o nivo de Mogas, si zame ena enn bes oubien enn ogmantasion de plis de 4%, la, biensir, nou pou kapav aziste le pri. Donk la, mo pe explik zot enn pe la sitiasion. E dapre kalkil de la PSA, Mogas, setadir lesans, finn bese, dapre le kalkil, a la oter de 2,44%. Savedir, malerezman, pa pou kapav bes le pri lesans. E o nivo di diesel, savedir Gasoil, li finn bese 10,75%. Vi ki ena enn defisit de 3,1 miliar de roupi, li pa inposib pou bes pri diesel. Donk, nou'nn erit seki nou'nn erite. Mo kapav dir ou le 11 novam, kan mo finn pran, anfin, mo finn pran fonksion inpe a lafin de novam, me mo osi finn fer demann kalkile, le 11 novam 2024, Mogas ti 190 milion pozitif, me 3,6 miliar defisit an term de Gasoil. Donk, defisit inn diminie e nou espere ki nou kapav diminie sa le pli vit posib pou ki nou kapav pas sa bann savings a bann konsomater. Nou bizin azir avek responsabilite pou redres nou pei, redres nou lekonomi. Nou bizin pa oubliye ki Moody's pe survey nou pei, parski ti ena boukou bann sif dan sertin minister ki finn, kouma dir, fose. Sinon, malerezman, Moody's pou degrad nou. Mo finn trouve osi atraver bann rezo sosio, ena dimoun pe dir, "Be, nou pa konpran ki ete sa Moody's la. Nou pa konpran ki ete sa IMF." Anfet, li inportan pou konpran. Si Moody's degrad nou, nou pou al dan junk status. Mo panse dimoun kone kan nou pa pey nou bann loan, nou blacklisted, non, kot MCIB. Nou pa kapav gagn lot loan. Me Moris pou al dan sa mem direksion la. Nou servis finansie, o nivo labank, tousala pou afekte. Kan pou fer bann peyman, ena labank pa pou le deal ar nou pei. E se pourkwa li inportan ki nou fer tou pou redres nou pei e nou lekonomi. Vwala, se sa ki mo ena pou dir zot pou azordi. Si zame zot ena kestion, avek plezir, mo pou reponn zot kestion. Mais la tendance sur le marché mondial, non ? Il y a la baisse. Le prix du pétrole. Il y a la baisse. Donc, à l'avenir, li paret korek. À l'avenir, mo panse lesans pou kapav bese pli vit ki le diesel. Diesel, nou finn gagn enn gro bes, kouma mo dir ou, 10,75%. Me malerezman, piske ena enn defisit de 3,1 miliar de roupi, donk li difisil pou bes li. Kouma nou kapav explik otan de defisit, hein ? E parski lansienn ekip finn pas letan fer dimoun kontan. Donk, defisit, depi 2021, laplipar ditan, pe vann perdi. Pe vann perdi, mo ena bann sif. Mo ena bann sif la, hein. Mo donn ou kelke sif. Right, lor bato 16 zilye 2021, perdi 215 milion roupi. Lor bato out 2021, perdi 247 milion roupi. Lor bato septam 2021, 196 milion roupi. Li ale koumsa, li ariv enn moman. E nou pa kapav kontign koumsa, parski li pa sustainable. Ariv enn moman, nou ena kas mem pou pey sa diesel la ek lesans la. Donk, nou bizin, le pli vit posib, bous sa trou la, pou ki nou kapav revinn a la normal. Mo bizin dir zot, 2010, 2011, mo ti minis komers. Pa ti ena sa bann problem la. Kan bizin bese, nou bese. Kan bizin ogmante, nou ogmante. Pa ti ena sa bann defisit sokan. E mo bizin dir zot, li ti plis ki 5 miliar enn lepok. Li pa fasil. Me nou, nou enn gouvernman responsab. Nou le redres lekonomi, redres lepei. E li dan lavantaz tou dimoun pou nou fer li kouma bizin fer. Me eski lakonsomasion inn ogmante dan Moris? O nivo lesans, o nivo diesel? Li plis ou mwin stab. Malgre le nonb de vwatir. Wi, li stab. Eski finalman zot resi trouv enn kad pou revwar striktir pri de lesans? Nou ena bann rekomandasion ki nou pou fer, e mo bizin dir ou ki mo pe zwenn le minister des Finances la semenn prosenn. Donk, nou pou fer nou bann rekomandasion, e apartir de la, petet, o nivo bidze, bann la pou pran. Mais comment expliquer que première décision du gouvernement, c'était de retirer 5 roupies, nou rapel, wi, an desam. Wi. Nou rapel, ti ena bann azisteman o nivo excise duty, ti ena defisit an se moman osi. Me kouma... Mo explik ou. Li bon ou konprann zafer. O nivo Mogas, kan nou get Mogas, le 11 novam, li ti 190 milion pozitif. Savedir, kan nou fer nou kalkil, alepok, nou ti kapav bes li 2 roupi 90. Lerla, o nivo minister des Finances, zot fer enn azisteman lor excise duty pou nou kapav bes li enn tipe plis. Seki nou bizin konpran. Nou koz langaz ki ou koze lakaz. Si ou andete ziska kou, ou pa pou kapav aste nouvo frizider, ou pa pou kapav aste nouvo sofa, ou ou pa kapav aste nouvo meb. Li dan lintere ou fami, e la, aktielman, li dan lintere nou pei, nou pey bann det la le pli vit posib. E mo bizin dir ou, sa defisit la, ou kone kouma finanse sa? Mo bizin dir ou, le papie, ou kone tou le zedi, mo gagn enn ti brief, mwa. Tou le zedi, mo kapav dir ou konbien kas ena dan labank. Tou le zedi, mo kapav dir ou konbien tonn diri ena. Tou le zedi, mo kapav dir ou konbien dile ena. Me ayer, li ti 2,6 miliar negatif. Total la, hein. Azordi, li 2,8. Ou kone ki arive? Nou bizin met loan. Sa defisit la finanse par loan, sa. Nou bizin pran loan pou tini sa. E a la oter de 300 milion. Li bon koumsa, lintere. Savedir, enn dimoun la pey li sa defisit la. Pe pran loan pou tini enn defisit isi. Me malerezman, nou erit sa. Nou pa kapav dir, bann la sa, nou pa peye, nou bizin peye. Souvan nou tann bann proze de rafineri vinn lor latab. Wi. Eski li daktialite pou le gouvernman? Pou linstan, mo pena okenn propozision. Me nou, nou bi, se gagn pri lesans e diesel le pli ba posib pou nou kapav pas li o konsomater. E nou ti kapav kone si pa kan lavizit du Premie Minis indien finn evok lasa du petrol apartir bann lezot fourniser kot Lenn kapav ed nou? Mo panse ena bann diskision. Ena bann diskision, mo pa kapav donn plis detay ki sa. Si, kan nou get la lozik de... Nou bi, le gouvernman de l'Alliance du Changement, nou bi, se tom dakor avek enn gouvernman pou nou aste li. Government to government. Pli ba posib. Sa nou bi. Kan nou get la lozik de soz e lexplikasion ki nou done, paret ki nou pe al ver enn, preske mem zafer pou gaz, gaz menaze, ki nou pe aste, nou pri pli elve, nou pe vann pli ba, mem defisit la pase. Alon dir, pou bann prodwi ki ena sibsid, ena 7 roupi 20 dan lastriktir de pri pou finans sa bann prodwi la. Me li inportan pou konpran osi, malgre ki pe met 7 roupi 20 par lit, larzan la pase. Right? Parski azordi, enn gaz, enn bonbonn gaz de 12 kilo, li bon zot konn sa, mo pa krwar zot kone. Li kout preske 600 roupi. Li pe vann li a 190 roupi. Diri rasion, li kout dan le 18 roupi laliv, pe vann 5 roupi 40. Donk, li bon zot konpran sa bann zafer. Donk, sa 7 roupi 20 ki pe kolekte par lit, pe servi sa larzan la pou sibsid, mem sa, nou depase par plis ki 1 miliar de roupi. Kouma nou refer sa vinn healthy, dan le sans ki swa pou ogmant sibsid, swa... Nou pe travay lor la deza, nou ena enn propozision ki nou pou fer Minister de Finans. Pa kapav fini dir ou zordi. Donk, pa kapav, donk nou bizin fini diskite otour enn latab, lerla avek plezir nou pou fer zot kone. Parski nou pena nanye pou kasiet, nou transparan. Dayer, mo'nn explik zot, mo'nn donn zot enn ti formasion kouma prodwi petrolie fer, parski ena boukou sif ki sertin dimoun, zot panse li diesel ou li lesans, me li pa li. Anfet, nou remarke ki boukou bann zournalis, zot pran le sif de crude oil, ki li pa korek. Voilà. Me zot pa an tor. Zot pa an tor, me nou, nou la pou eklersi le soz. Apre sa, lexersis pedagozik la, ki nou apresie. Enn ti kestion par rapor a itilizasion gaz menaze dan bann komers ek dan bann veikil. Nou konn tole ki finn leve par ou mem, Misie le Minis, a Constance, resaman. Me apre, pa finn tann nanye. Eski sa ve dir ki zafer la pe rekontigne parey? Non. Nou, o nivo minister, nou pa pou toler sa. Me li bon konpran ki lalwa la, li inpe tro feb. Kan enn dimoun pe fer seki pa bizin fer o nivo decanting, ou pas lakour, ou kondane, lalwa dir ou not more than 100,000 rupees. 1000 roupi ou 2000 roupi, li mwins ki 100 000 mem. Me sa, lamann la ki bann la gagne. Nou pe sanz li la. Li bon kone sa, na personn pa kone. Li bon, ti siport enn tip. First offence, 25 000. Minimum. Nou mete enn minimum sa kou la. Me biensir, nou bizin State Law Office, nou kabinet, et cetera. Second offence, 50 000. Third offence, 75 000. Donk, kan nou fini met lalwa la dibout, lerla nou get enn kou. Me vedir ki sa pe kontigne de pli bel la. Donk, nou pe kontigne fer nou survey, e mo bizin dir ou, nou kone kot pe fer tou sa. Nou pe atann lalwa la dibout. Mo ti propoz enn zafer pou distribiter la isi. Ou kone distribiter Total ek Vivo, zot donn sa enn distribiter pou fer distribision. Si distribiter, nou trouv li kot enn dimoun ki pa bizin, li pe livre par kamion, kot pena sa lisans pou vann gaz la, li pou ena enn gro montan pou li. Avan pa ti ena. Savedir sa montan ki pou ena la, sa bizin pans de kou mem avan fer sa. Ou pe konpran la? Donk, pou ena enn nouvo kad legal. Vwala. Nou konpran bann dimoun la pe fer decanting parski savings, fer lekonomi. Me nou bizin konpran osi ki fode ena gaz pou kwi manze. Ou konpran la? Li pa posib an 2025 e 2024, a plizier repriz finn ariv sa, ki enn dimoun bizin enn gaz pou kwi manze, pa pe gagne. Nou pa pou kapav aksepte sa. Parski sa gaz la, inn fer pou dimoun kwi manze. Vwala. Pou revinn a lesans, pri lesans, karbiran, ou dir ki dan 4 mwa, pou ena enn bes. Non, mo pa dir sa, non. Swete? Mo pa dir sa. Fode pa ou met mo dan mo labous. Pou ena enn bes, si li plis ki 4%. E pa neseserman atann dan 4 mwa. Si demin, sel kout li tonbe drastik, pena problem. Ou dan 4 mwa, wi, petet prosin reynion di PPC. Wi, anfet, o pli tar dan 4 mwa, bizin zwenn. Me nou kapav zwenn lot semenn, PPC kapav zwenn lot semenn, li kapav zwenn dan 1 mwa, li kapav zwenn dan 2 mwa, me o pli tar, dan 4 mwa, li bizin zwenn. Vwala. Nou pe finn enn bes 2,4% lor lesans, e tandans a la bes, nou kapav expect dan bidze pou ena enn bes lesans ki aligne ar bann program elektoral. Ti a bon. Gouvernman, ki anons elektoral. Mwa, mo pou sa. Right? Parski nou la pou fer sa mem, pou soulaz le Morisien, pou soulaz le konsomater. Nou bi, se sa. E la, aktielman, la, det STC konbien? Evalie a konbien? Donk, nou ena sa det la, ki mo fek dir ou, 2,8 miliar. Me di zeneral, an zeneral. O nivo sibsid, subsidy account, 1,5, bon, vwala. Nou bien tire. Mo bizin dir ou, sa PSA la, li ti 2,6 yer. Ok? E si pa ti bizin met sa 300 milion dintere la, anfet, ti pou 2,5 azordi. Nou pe resi tir 100 milion depi 4 semenn a 5 semenn par semenn. Nou pe diminie par 100 milion. Me malerezman, sak 1 an, bizin pey lintere. Me sif la inn tonbe azordi 300 milion. An paradox avek bann tarif dwanier di prezidan Trump, sa pa pou afekte sa tandans a la bes la? Ou kone, valer di zour li inpe instab. Li difisil pou nou dir ki pou arive. E se poukwa nou osi nou cautious. Me tarif dwanier la pa ankor an viger, non? Pa ankor an viger. Pa ankor met an. Mo konpran enn poz. Wi, enn poz, la. Poz inpe. Ena dot kestion? Wi. Ale.